Sawa. Sawa pasteur. Pasteur. Ni sawa kabisa. Amen. Pasteur amakuru mwiza. Ni sawa none. Pasteur ugica uratuza mu rusengero, uravuga utumwa mu rusengero, uganura abantu mu rusengero mugayi wawe bikavyasi. Pastor aziko je n'umunyamuziki akomeye mu rusengero rwacu. Urabizi ko wita batting akubita gita akubita byose. Urabizi ariko umwengano urakizwa neza. Wowe ikibazo gukizwa. Tena kijijwe. Urabona uko dukubita umuziki mu rusengero. Reka nakubwire rero. Niyo mpamvu nakubwiye tu pastor mwe munaza mu rusengero. Twebwe nakosa dufise. Ukuvugiza abantu bubu bakata. Ariko pastor kubera iki abantu mu rusengero bahanura ukabahanura mugabo iwawe hakaba hameze nabi ga pastor. Ugomba kumbira iki? Yazi ko n'umunyamuziki akomeye. Urabizi ko n'umunyamuziki akomeye. Kandi rero ubu kandi nibanga umunda kwibira. Wa mukobwa wawe. None baze genda kubaza kwanza yani. Ariko mwebwe mwabaye guta abamizisiyo mu rushengero. Wowe ugenda mu rushengero ukava kuririmbira Imana hama bukeye ugacugana ngo vinjuju no muri karaoke ba none hadi tukorera Imana mugabo ariya muri karaoke dukorera umukobwa wawe ko yirirwa hajya yambaye nabi beti ujya mukobwa wawe beti yirirwa muri karaoke simo ndamubona beti yarakijijwe n'iki ujya mwana yambara uku muri bwato mbara mbwire betuzi wa kera si wowe ahubwo nawe nyimba utarahinduka wohinduka pastor beti yarahindutse ujya atoga amatwi Yesu yaratoboye ariko kwari kutamenya ariko yarakiriye agakiza nabonye ko wewe ugoma urugo rwiwawe urunyegeze nyagira amabitu umenya dura muri karaoke itabaranywa inzoga kanywa namutse yakunyumva ngo amabarira okay ubundi ndakubwira ide ubwame bw'Imana sukugenda utumbereza hari naho uyumbagira ku bugombe bw'Imana beti nivyo yakwiye mu buzima bw'agakiza ariko niyo shoguma yitwara mu gakiza neza ariko ubu rero beti yarahuye na Yesu beti ujya yatambuka mu bwate umvuriza akakubituku uku umvuriza ngomba bari ko ndazi beti ubu n'umukozi w'Imana beti ahubwo nawe nagenda bano ikintu nimba utarahinduka urakwiye guhinduka mwene data beti yarahinduka mwene data urabizi ko nigeze kukubwira ubutumwa kandi tugiye urazi ko twari kwa Mariya kwa Sori yego ndavyibuka icoge cake ubu rero urabona ko wahisemo guma wivangatiranya hitamo inzira imwe y'agakiza cyangwa ubihebe byose namba baburundi pasteur gato pasteur namba beti yarahindutse nukuri ko imanje umuziki ya makaraoke bikingiye kubira beti yarahindutse ubu n'umukozi w'Imana arahindura mbere ubu ari muri korale bazomwakira nyuma y'amezi abiri beti mu rugo ubu niwanura abandi aho guhita umuvuga cakirana kintu abana banje reka none beti yakijijwe acafatwa wundi oya sivyo ngombe kuvuga beti yakijijwe kubarusha bose betaradusengera mu gihe tuyaze kuryama rero papa twadusengera mu gatondo jewe nza kurusengera iwawe ndabona ko rakurinda ku rusengero jewe nza kurusengera iwawe tubivuga ku rusengero umuziki ndoca ndawuhera wo kubita mu nyuma sawa reka hari umuntu ariko arananira ku rusengero turasubira ntacyo beti yarahindutse kera pe pasteur urafise amavuta ufise amavuta jewe nza kurusengera iwawe beti yarahindutse beti yarahinduka neza kunyomanga nego ndagusaba isabuni iri ibikwi wanje oya handi gendira urindabire mu we no haguruka huri ukaja kuyiraba mu nari ndabigusaba kana guturanya umanga ndabise ibyo man ndakwinginze uhindure mukuru wanje nkuko wahinduye jewe man ndagufukamiye nukuri umuhindura umusubize nkuko yahora kera man uzobukoze man
kwanza. Sanze, ko nakumva induru hanze byari biki? Ntibikwiye kubimbaza none ushaki. Niwe mwana nahora nizera ngaha ai. Kubikomeza uko oyi Sandrine wahindutse. Wahindutse. Sanze, niwe narifise umwana nizera ngaha ai. Kubikomeza uko oyi Sandrine. Beti. Wana. Mafuye kina Sandrine hanze kuna kumbundo. Naenda mugianza n'ibisabuni none yaciye atangura kuntuka ngo ntari umukozi wanje. Sandi, ko ikundi mwana ashaka gutuma ikintu kama kuja kukimuzanira. Sawa, kiyo sabuni bandanje nari uzo arori mama tukubona zonga. Nakuja tena. Siku nyingi sana. Sio sana. Siku nyingi sana kitambo kabisa. Ila sikufahamu. Unanifahamu? Kumbuka tu kitongoji kimoja mimi na wewe mara kwa mara nakuona, mara nakusabai. Wale tunakutana kwa sababu tunashimamishana hapa ndo kabisa unifahamu kweli leo. Kumfahamu mtu sio mpaka timu wewe mmefahamiana. Wewe labda umenisikia jina. Ni maarufu sana kujulikana. Ni kwa kweli. Hata kama nafahamu jina lako na wewe nakufahamu kwa sababu tuko kitongoji kimoja. Niko nataka basi unisikie. Kwa kweli. Lela nataka uwe rafiki yangu. Tena rafiki yangu wa karibu. Najua sijakosea sababu nina hiyo haki ya wewe kuwa rafiki yangu. Tena please nakuomba. Nakuomba kabisa please uweze kunikubalia ombi langu na maumivu yangu nikiwa nayo ndani ya moyo wangu mimi. Urafiki tu. Kwanza hata sio shida. Haina shaka. Yeah. Urafiki wenye mimi na kusimamisia hapa katika siku ya leo. Nataka uwe mpenzi wangu mimi. Wa siku yote tusaidizane, shida, tabu na raha. Tena hicho kitu nilikuwa nakipanga kabisa long time niko nacho ndani ya moyo. Please naomba kabisa usiniangushe. Mbona umengoja kuzunguka mbali kote huko? Chaguo langu ni wewe Lela. I love you too, so much. Hey. Yeah. Tena nakupendaga sana, yani nakuwa nakufikiria ndani ya moyo wangu na kwenye akili yangu, yani kwenye ubongo wangu. Yani ni Lela usiku na mchana. Kwa kweli, please. Niko chini ya miguu yako mama. Tena nakupenda sana mtoto mzuri kama wewe kweli. Mama. Mzuri kama wewe. Nikubalie please. Nikubalie. Sio shida. Asante mama. Napenda sana zaidi. Na nilikuwa nasubiria. Kwanza kajoka nakupiga. Mrembo kama wewe mzungu wangu kweli wa kutoka. Sasa ya kwanza ni sasa mama kajoka nakupiga sana. Sikuwa nategemea. Yaani najisikia ni kama niko peponi, nipo nchi nyingine mama. Kushimama na wewe kukutana na unasema kwamba kama sio shida, umekubali moyo wangu, ushaipokea. I love you so much. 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 Sikuwa nategemea.
nilikuwa hivi mtandana viatu. Kwa niaba yako Lela, mtandana viatu. Juu kama wewe, sio kama unakamilika. Juu kama Mungu akaniletea wewe kweli Lela. Penda sana. Kazi ziko nani? Sijua kila kitu nimeshafahamu yani. Kila kitu nimeshafahamu ndani, nimeshanikabidhi yani kwenye tutakutania, hakuna tatizo. Basi namba basi ya simu. Thank you very much. Lela. Thank you very much. Hey. Asante. Nimeza sha. Urazikana uko. Naje. Tega waho potereye hewe. Umva shana naragiye hanze y'igihugu sinari maze igihe ndiye. Uragenda no guseda no sede. Nukuri nagiye surprise. Gusediza. None amakuru yawe. Nuko ndashimana kwanda kuboye. Nukingira gusabe coco. Woshaka kushika muri wanje. Nuko ndabigusabye kandi wabukoze. Yo ntangorane vraiment pas mal nta kibazo tugende twashika. Sawa sha kandi ngani ho ubonyeho n'umugabo wanje ko uri muheruka kera cyane. Yego Tugende. Karibu ano muri wanje from Santo. murakoze cyane ndabona abantu heza. Aya Imana from arabikoze. Yego bakumye muheza gigo. Cyane gose. Ndabibona. Yo reka ubu ntarabutinda. Kamamaga mu mufasha wanjye ndibazaga sintwa yagiye aha. Kandi yirukana kera cyane. Diri. Yo. Amahoro neza. Amen. Murakoze. Ndakamishe basi. Karibu kweli. Yego murakoze. Amakuru y'imisi. Ni meza kweli. Rugero barinze neza. Yego cyane. Cyenda basigaye tagasa kweli. Nukiye bukenye. Namwe ndabona ni sawa muhagaze neza mu wafasi. Oya dushimira Imana ubundi abantu bari mu bwiza bw'Imana. Imana nibesha umuntu kandi nituma umumerwa neza. Yego. Nawe se yamba n'abanyamurika akazi kweli. Sheri. Genda umuzana yakokonuha. Agasitiro gakanye. Sawa. Bacamo abafana. Ndashanye bagafana. Ntabwo barabona none. Ntandaronka nyine sinzi. Naragize ngira neza. Ndabona ko turampeza ndusanga asa n'umushinga office. Nzomubereka. Pega ndababaze pasi. Uyu munyafurenganzi b'abana basiga barabana batoya. Niwe nyine barakuze. Barakuze? Yego. Nabonye yitwa Sandrine. Yego ni Sandra. Barakuze. Ariko mbenga barametse kumbi bari mu gakiza sinzi. Abana rero bageze n'ubuyabaga. Urazi nabo gadress ko bameze. Yego. Byarashitse nukwihangana ariko n'usima. None mbega bari babiri undi ari hehe? Sinzo yasimbiye ngira bamutumye. Okay. Nivyo ndibuka bari babiri. Niba ubundi abana baragora. Kandi uri umukozi w'Imana uranigeragezo byinshi. Ariko byose umuntu aragerageza kwihangana. Nabise izo ndiko ndakora mu cyumba. Sinzi ko muri ya madame akabazanira ko kunwa mukabana yakuyaga. Yego mwakoze nta kibazo. Sawa. Betty?
sawa kumenga ubusi buri ukuntu siho ndi vuba jewe mbona utakiboneka mu masho yacu hariyo jewe ndabirengeye ubirengeye gute narabivuyemo ubu narakiriye Yesu gute twese ngaho urabona kumenga twarakiriye Yesu oya narakiriye umwami n'agakiza oya umva mama nanje ugutumira muri anife yanje umva ndiko ndakubwira je narahindutse anife yanje izobera kuri yuka bench ndagukeneye hazo hari baba bro nyene ucibabona umva ico nokubwira rekana nabige nawe ingo wakira umwami Yesu mvise ivyo byo guhinduka twese twarahindutse none ntubibona reka ndakwihoza sivyo umva udashaka kwakira umwami Yesu nkuko nanje namwakiriye jewe byo kuja ku mabinci urazi ko nari ndabishoboye kandi mwe ntimwanduje ubu naramaze kwitahura ico ndiwe ubu rero narakiriye umwami Yesu kandi birandyohera cane kandi nawe byoba vyiza uhindutse sivyo umviza bijya nivyo sawa ibintu byo kwibohaboha mu mutwe ngo kwakira umwami Yesu udashira ku ruhande uri umwana mwiza vrema kandi urazi ko ari umugenzi wanje ingo dushike muhira ahubwo ndagusomere ijambo ry'Imana wumve nawe kungena uza kutawuryohewe vrema man mfise mapu na bro mfise mapu n'igisheri canje urumva waka kanyandikiye sawa nebikunze raba uze tugende oya nukuri kandi sinoti ibikorwa ndikunda gukora ndakubwiye narahindutse sawa sawa Karibu. Karibu. Papa. Mama, karibu. Agatero. Sawa. Na mahoro mugazwa na maji. Nari nje kulawa sando. Sanda. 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 Mama pasta. Mama pasta. Samahani mama.
Samahani. Unapatikana katika hii Yanga mama. Kitambo sana. Ego shani vyukuri kubera mvuye ngaho gusengera umuntu banefone mutona bambya ko ari umuntu agwaye none imvuye gusengera ngaho Byiza cyane. Umapasi. Mimi nilikuwa nakujaga pale katika shule. Naona kama siku nyingi sana siji. Nilikuja mara 3. Lakini wakati nilikuwa nikikuona uko kwenye madhabahu, unatoa hutuba ya Mwenyezi Mungu. Nasikia na mimi roho yangu kabisa. Umapasi. Yaani sijielewi kwa kweli. Urabona? Papa pasta turao. Twahuriye mu bintu byinshi cyane, tunakutana huku na huku katika mazingira tofauti. Sijui kama naye koje huko nyumbani. Ubuze ngo Pasta mwamuhurira he? Ego, urazi bagabo. Turahura mu bintu byinshi cyane, turazi nyane, bagabo. Unajua kama ndio hivyo tena. Uko yabesha jina umugabo wanje ndamwemera. Siko. Nabwo umugabo wanje n'umusino yabuyama yanchi. Unajua lakini kama kitu kimoja mama pasta. Okay. Tuachane na mama pasta. Siku nyingi kwa kweli mama pasta, please. Tena unisamee. Natafuta kuongea chenye kiko ndani ya moyo wangu. Kwa kweli nikikuona kwa gisi ulivyo mama au kwa gisi muonekano wako, nasikia moyo wangu yani nataka nikusogelee, tuongee vizuri. Kwanza unajua kwamba kama siku nyingi miaka nyingi haujazana papa pasta. Unajua ni kwa sababu nini? Papa pasta yule anaingia mu vitu vingi. Mimi niko hapa vizuri, mimi mzazi ni kila kitu. Mama pasta uko mtu mzima. Kumbuka siku hizi watu kama nyinyi mnatakiwa. Mimi niko hodari na niko vizuri. Nimekuambia kama papa pasta Unasikia mama pasta? Kitu cha nakwambia ni kitu kimoja. Kwa kweli mimi nakupenda na sio leo. Vilikuwa ndani ya moyo wangu. Kwanza papa pasta alikufungaga na uzazi au uzagi mimi najua aje. Kwa sababu nafuatilia na kupenda huko ndani ya moyo wangu. Wakati nafuatilia mambo yako nataka uwe mtu kama wengine. Uitwe mama kama wengine. Mimi kila kitu, nataka hata watoto nitakupa. Pasta kitu kimoja, anakufunga uzazi usizai. Wewe unajua ni mzuri kwako hata kama unaishi naye. Ni mzuri kwako. Wewe mimi nijiachie mama. Nijiachie kabisa, mimi nakupenda. I love you. Nakupenda kwa kweli. Please, naomba kabisa ufikirie kesho yake. Uje unipatie jibu. Mimi niko tayari, niko ready. Kukufanyia chochote chenye unapenda. Mama pasta, please. Wakati mimi nakuhitaji. Mimi naumia ndani ya moyo. Karibu tulina mu gikoni. Gogo. Niko mwateye. Kuraja. Hewe. Asante. Gogo karibu. Asante. Sikumeba. Oya. Karibu. Kenduruke mwana. Kana shigeza nje kwa. Bisi kene gambe shango Umukobwa abasha ndabona ibintu bisigaye bisaba. Gogo karibu rero. Sana ndiko gikoni. Nta kibazo. Abo yuko bamfasha gukora ibintu. Neza bitwa ka mukobwa w'umushizi. Abijya tugire nk'uko. Na sipesera. Akubandikara inkamazi maze nkarabese. Na sipesera kurera. Irasanzwe. Nari namenyereye umukobwa wanjye araza mu gikoni. Wamuhaye agakonje. Bamararusha nuko n'amazi imisateri kashaho nirukanga mu bikoni. Yarabaye umwana mwiza.
ndashima atari ujya mwene wabo nyene nawe nyene yahindutse sinzi impamvu. Sandra Ujya nawe yanyizigiye niwe yahindutse. Sandra n'umwana mwiza burya neza cyane Ntaraja kure. Iyo nyambara wambaye imyabara. mama pastor nawe uratanguye kwihakayaga Oya Ibrahima. ngiye kwisengero none Uca uza no mu rugo rwa pasiteri wambaye uko Ibrahima. none pasiteri rega iyi mpuzu ntangorane Nangorane. iyi ni nziza Ewe ndagufitiye inkuru ishushe. mbwira Amazina y'ibyo ndimo. Urakubwira kwanje. oya ahubwo bibwire kugira ngo tujye kurya mu nzu byaheze Nziza cyane. Yase mvuye gusengera umuntu. Kaduwe n'umuhungu mu nzira. Ewe. Atangwa umuntu nayo yiteguye. Bobo. wowe n'umuntu agwa amadayimoni Pana madayimoni. Nayo mvuye gusengera umuntu agwa amadayimoni cyangwa n'undi nyine agwa amadayimoni. rega shetani ni n'umutsitsi yiwe Urumva? Umwana w'umuhungu turahura mu nzira. Arambwira ko ankunda. Barakunda ngene nkunda kuvuga ijambo ry'Imana ndi mu ishengero. Barashaka gukundana. Arambwira ka pasiteri Bobo. Arambwira pasiteri. pasiteri ni se umwana mwiza ntakicicwe Bobo nuko tumanika ndiko gasha. Ubwo amajya kurambwira. ndahejeje gukatira Bobo. yego Uko kuvuga ngo pasiteri n'umwana mwiza. Yego sinavyazi. Ariko yego amajambo bambwiye arenze. ibiki Bobo basigaye bambwira ko pasiteri asigaye asokana n'umugizi muhanzi. ntacyo gukora Eh? abagore turazinanye Umviriza. Umwana muto abaye nawe none mu mwanya mugabo wanjye anci inyuma reka nanjye nawe uca ubikora umenga byiza wobanza ukiri nziza ndakubwire rero uko iyo ngingo wafashe neza ubizi gute kandi naho nyene nawe uca ubyumva ushaka no kuvuga wambaye ibiki era ibintu byiza utegerezwa gutera sitire nk'iyi wanje umbwira icyo cyo kiguze cy'amasire kugira ngo uwo mutipe akubonye aguma avuga ati eba wa muntu kweri ari kuri hirya agezweho ubwo wambaye ibi byari byo kwambarira pasiteri ibi nyine no kubyikawusha kuko nawe utubyumva nyine wongera umwana ugapfa byanya uwo reka cyareka azanzirika ngaha yibara ko nzokoma ngaha ewe ahubwo no kugenda reka ngende ahubwo uwo mutipe nzogaruka nje kumuraba sawa nanjye niko ndamukeneye kumubona nta nuko wamperekeza ko nawe uri kuratera nzogaruka kurya mbona akazi kansuha nyora tugire nk'uku unye sawa udembana n'abakozi banjye baguze imboga ndabona uracari kurateka gusa sinogenda ukonyene kandi mvuye ahantu bariko barateka oya ahubwo ugize nabi bayi umpere bayi wa mukobwa ego